fy enw yw Sioned, myfyrwraig nyrso a mentor i'r gronfa Mullany. Mae siarad amdano sut y gall raglen e-Fentora cronfa Mullany eich helpu i ddarganfod llwybr eich dyfodol o fewn STEM. Mae gyrfaoedd STEM yn amrywiol ac yn gyffroes. Mae'n dyn cynnwys pethau fai fel doctoried, nyrsys, fferellwyr, gwyddonwyr moral, ecolegwyr, ond i restru rai. Fy Mullany eich helpu i gyrraedd eich nod, ond sut? Mae'n eich paru gyda mentor proffesiynol sy'n gweithio neu astudio yn y maes y mae gen eich diddordeb. Felly, allwch chi gael cyngor arbenigol o'r threin sy'n gwneud y swydd rydych chi moyn wneud yn y dyfodol. Gallwch gael mynediad i'n platfform e-Mentora yn syth o'ch ffôn. Yno, allwch gael help a chyngor am gyrfaoedd, llunio ceisiadau prifysgol neu prentisiaeth, dod i hyd i gyfleoedd profiad gwaith a thrafod opsiynau tygau. Yn ystod sesiwn 8 i 10 wythnos, cewch y cyfle i ofyn amryw o gwestiynau i'ch mentor, i gyd trwy dda'n app ar-lein sy'n hawdd i'w ddefnyddio. Mae'r platfform yn gwbl dieithog, felly os hoffech ymgysylltu gyda fentor trwy gyfrwng y Gymraeg, mae gen i'n fentoriaid gwych sy'n barod i'ch helpu. Dim ond trwy mentora gallwn eich helpu. Unwaith rydych wedi cyfrestru, cewch mynediad i amryw o weithdai, sgyrsiau gyrfa ar-lein a llawer mwy. Dau hyn yn cynnwys prynawn gofal iechyd ym Mhrifysgol Abertawe ac argraffu tri dimensiwn a thechnoleg virtual reality gyda thîm attic. Mae'r cyfleoedd profiad gwaith rydym wedi cynnig yn y gorffennol yn cynnwys wythnos gyda thîm physiotherapy rygbi ysgalet a profiad peirianneg yng Nghaerdydd. Rydym hefyd wedi cynnal sgyrsiau ynglyn â ymgeisio am feddygaeth a gyrfaoedd y gofod. Gyfrestru, y cyfan sydd angen i chi wneud yw mynd i'n gwefan themullanyfund.org a dod o hyd i'r dudalen myfyrwyr. Yma gallwch lenwi ffurflen syml i gyfrestru neu weld pryd bydd y sesiwn nesaf yn dechrau. Unwaith y byddwch wedi cyfrestru a dweud wrthym pa gyrfaoedd y mae gen eich diddordeb yn, byddwn yn eich paru a'ch mentor, a bydd tîm Mullany wrth law i gefnogi eich profiad mentora y holl ffordd.